nanye umbhedesho wemini yecawa page 11 okhohlakeleyo kuquka ekukhohlakaleni kwakhe akwenzileyo enza okufanelekileyo nokulungileyo yena uyakulondoloza umphefumlo wakhe ebomini ngokuba izigqitho zam ndizazi isono sam sisebusweni bam futhi fihla ubuso bakho ezonweni zam ucime zonke izikhohlakalo zam amadini kaThixo angumoya owaphukileyo inhliziyo eyaphukileyo neqophokileyo akuyi kuyidela Thixo nikhazule inhliziyo yenu kungabi izingubo zenu niguqukele kuYehova uThixo wenu ukuba enofefe nenceba yena equmba kade enobubele obukhulu kwaye enosizi ngobubi kuyo inkosi uThixo wethu kukho izibele nezixolelo nakuba sivukele ngakuyo singaphulaphulanga nelizwi likaYehova loThixo wethu lokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu ndohlwaye Yehova kodwa ngokufanelekileyo ungabi ngengqumbo yakho hleze undenze into encinane guqukani ngokuba ubukumkani bezulu sebukufuphi ndiyakusuka ndiye kubawo ndithi kuye bawondonile ngakulo izulu nasebusweni bakho andisafanele ukubizwa ngokuba ngunyana wakho uze ungangene ekugwebeni kwesitaka sakho ngokuba kungalungile ebusweni bakho namnye ohleliyo xeshikweni sitshoyo ukuthi asinabubono siyazikhohlisa ithi yona inyaniso ingabikho kuthi xeshikweni sizivumayo izono zethu unyanisekile yena ulungile kanjalo ukuze asixolele izono zethu asihlambulule kuko konke okungalungileyo Rhamente bantu abatsha besithili seKapa leThemba isibhalo singcwele siyasiyala kwindawo ngendawo ukuba masivume sixele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu nokuba ngesingahananisi sisifihle busweni boThixo onamandla onke boba wethu wasezulwini koko sibe nakho ukuzixela ngenhliziyo elulamileyo nenhliziyo ethobekileyo nelilayo nevayo ukuze sizuze ukuxolelwa kwazo ngabo ububele bakhe netafula lakhe lingenambaliso ngakho oko ndiyanithandaza ndiniyala nonke nina nikhoyo apha ukuba manindipheleke ngenhliziyo engcwengileyo nelizwi elilulamileyo siye sihlalweni sofefe lwasezulwini nisithi emva kwami